Hello, my lovely people. Na good evening, afternoon, morning, depending on the time wey you see this video. Yes, so it's me again, Mama Victory Steve. My lovely people, na I talk am. E get video wey I see. This video na yesterday evening. Na I see am say no, I go sleep. No say this my eye. Me, I dey like make e dey come down. I no dey want make I dey make for video. So I say today I wan play am to una because exactly wetin I talk for this issue wey concern Lady of Sun with Rita Ayemiomo. Exactly the way I take talk am say na so e for do am. I come see person wey talk am the way I talk am say no. I come still play am. Make una know say this thing wey happen so, no be violence dey take dey do anything. No be violence. If you no like person, no be by force again. No let people dey push you go dey collect insult wey you no suppose dey collect. You see as I say this our sister wey be say she dey UK, she talk am say this thing wey e happen so wey be say you say you dey see copyright for your own music. The thing wey you for come out na to come tell the people say abeg, make una no dey play, people wey get copyright, make una no dey play my music again. Na so me sef talk am. This our sister now, she talk similar thing like that. So I see am now say no, I go come play am to my lovely people. Wetin dey happen? E phone dey blow am. E phone dey give a kpakaba. E go dey add the phone. Versus lose. Magiru. Phone warrior. I do now. Make I take this one, share am first. E phone wey blow am. I dey come, make I first share my video first because that one wey I wan be want to share am, just make cry. First time I see say phone dey blow for person hand. Dey play my music again. Na so it's loose. So, I say no. I come play am, my people. Make una still listen say person wey still reason the way I reason for this matter wey come wide full everywhere so. I hope now wey you don wise now, our eye now don clear because of one thing or the other. You see am, my people. So let's go to the video. Make I show una, make una see am. Say exactly wetin I talk. Many people talk about am concerning this matter. Ya we video, iti upload nwa me. Ya iwe video, iti wini ve pinwa. Iga we video ni phone. E Facebook imwe ready yo we e mo nya nwa me. Egbe gwo me baba VJ, me ni afia e. Ya izo e video. Ubenge, that's how you will address your fans now. With polite words. Appropriate. But they brought it to light. Yes. They brought it to light. Eme tamo ne ya tia. Tia. Ma pe mu gbe, ye do wa pe mu gbe, ye go ma nwa we, ngwa si nwa we. Okay. Ye do mu we ya dino. E yi ko pa no wa jo wa ni. Ade yo gbe. De ma de go do wa fi ke be yi nwa we, de de. Sunday we na be gene de gene na gele event ni me ke me se 2 years ago, last 3 years ago. Sunday, Saturday, one off. You want why you Facebook ko mania? Abi wa scroll TikTok I wan marry. If you know sister never marry. Egbe ya pepe. Na hear am so. No be wetin I talk be this. Make you talk to people wey you dey say to say maybe you be presenter, you for wear brassiere, wear wando, come come social media, come dey saga people. People for no still know you because no be everybody wey dey even do saga na dem know for the cyberspace whether na, oh God, this thing wey just blow now, wetin come happen now? No be everybody, no be everybody dem know. You see wetin I talk na the same thing na this woman talk. Igwale, make I find this thing. When I plug am, But if una see that marriage, if una look the man, una go know say the boy capital is clean man. Better. We understand. Obama ya jole mi wadi. Akabo. Anyway, what do I pop up what when do I put a video? Wa compare ye with them. We no geometry because of which we stand in video me worry. E ma ni pin we ni sis u ya giyan ibone. We wa we bo. Ada for we gbon e wo ga u ku wo ga afa wo. Me come dey think say na sogo sogo o. Na Rita come make me know say na your sister just now. See am. You know what get oge me mo nyi me. E ma dan wa gun. E video ni me Facebook say Twitter. Na again, very nuisance. E ma dan wa gun Facebook or address the whole world. Wa gbese so yo ye. Me no even know say na your sister. Can you imagine a senior sister? Pushing you to go and fall in pit. Imagine. Because some go I me and I wa born to saga. Emana ye gbeni ya gbiji ya. Iye na ye mudia. They stand firm. I'm a wedding musician, really. That's, oh, wow, I'm a again. Kakabo. Ah, I'm a again. Ugwa ugwa. I wish when you got zen, okay, is what you it is zen. My people, na interpret I dey interpret o. Yeah, maybe yes, I don't hear that part. Oh, well, maybe you interpret. We feel my problem. Me I can born yan we home. We are home by force. That's why the way saga, the way saga. Aje. I wish what you zen. Otu no kwuru gbese se ya we video. Me me otu no kwuru me te we amia no me nwa no. Otu we no kwuru ni. Ma beg e better no we marriage. Ye otu ye wada for e. E salary. Otu we no kwuru. We see at Koro Koro High. Okay. Idu. Ne mani ruwa o. They love you where you are only when we believe people they do one thing, my people. Once we don't love person, we don't love. Na so. E hot pa e do. Why you never have wife no eh no me. Oh, why you go go le? E hot pa do ho. Exactly what I talk. E do go like you when e dey get the backside. But here I hate you. Eh oh. From Una see wetin I talk. Say as you don't know the platform wey say na im dey give am copyright. Probably the time that person dey take your music dey play for im page, e never copyright im page. Na im use am. But as e come affect your own, you write am come out. You call am like report card. Call am like report card. All everybody wey you know say yes, na their video dey give you copyright. This saga for no go come now. I believe say na the saga now wey Lady Rita do when e close for school. Na that saga now I dey o. Sleep take me on top of her saga. I still wake up on top of her saga. You see am now. Shebi you don rest now. How you feel now? Ọjọ́ àti ẹ̀bọ̀ ní kú o. Àní agbáṣáwó. Àní agbáṣáwó. Okòrò tó kò ní ìwà aṣáwó. Entertainment ni we ju gwa be ya go because every day we ya win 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 we webu. Iye go say wa na jo. You understand? Deke no kurangele respect odono. Okay. E video nu we we salary. Ama gwomo gwa e bo gbe ilare. Mo se no gwe gwa di ma. Deke no ku. Na gele respect other form, no, my people. Skip me, yeah, don talk to his husband. He with his husband don talk for live screen. Okay. For that same video. Ah, the point where you hear say no book here. Oh, beg me na at the point ya constructed words okay. Only na why I go tell me na nye moki as a man. In one no muna hu. E music in my own Wednesday. Ove claim me. If you don't know woman. Imam we imam ne a presenter. A presenter go me dole Facebook meji. E na we no we go we dole a Facebook of meji. Okay. Ofo ada fo era pa. Ada fo na we ye si ai ne owo ki ye. You know no wo ki address the word. Ọmọ na wa sọ ẹ mata gẹ. Ukori ọsáré. Lókun obi ọpa. Obi ọpa. Obi ọpa yẹn. Obi ọpa ni wa ẹ news ọsì wa here. Ẹ bá news ọsì o. Obi ọpa ta obi ọpa baba. La obi ọpa mehin ma news ọsì wọpa. Ẹ rí màjè wọpa. I believe in action màjè wọpa. Ma ẹ ká nọ eri ma. Ma ke fi pa ọpa. So ma talo ika we ta video ni unia. E ki bi ọpa bi ọpa no bi ọpa no ke no e no we do we landlord ve. Ke no do we tenant bi ọpa ve ya ya ye gbe ki bi ọpa. Ibi landlord ya ni bolo wa le lopa. Emi no hi jo bo gbudu ọpa ye kiri. Eri ma ni ọpa o so bi ọpa ta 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 ni wa ki ta. Ọpa wa bi ele jo pa na won ọpa na we bi ye ke. Ifa to pa me la la we bo. Me la we bo ne ke wo ki ya bo wa ye ugbowo. You understand? Because wa bu we family bungbe wọpa. Eya arugbo wo ya bo wa. Una see as I say exactly the way I take talk am say person don say see who dey give una copyright and the copyright dey affect your music. Na you get your song. Nobody get right to copyright your song. You go come call report card. Adibe as you come out, you dey call report card. This one, this one TV, abeg. Remove copyright for the one wey you put. The other one TV, abeg. Remove copyright. All of them go know. They go go remove am. If they fit delete am, they delete. If they no fit delete am, they go comot am. Or they go accept am. Remove am. No, you no do that one. Because the people wey dey comment, dey comment, na dey trigger you, you begin dey so now you say you don enter house according to the one wey I hear now. The one wey person wey you go first cause papa cause mama na. We be ezu wo bonia. Esquad there now. Oya agbe, oya agbu na. Then agbe nene the school. As I come back from where I go, now I enter Facebook, now I have video face to face. E dey school, oye vi born. E video ge ya vie. E video ye mi, e ya vie. Ina vie si aye, ina egbe yore. Ina wi ja. O no wa so ya gbe wona. O we be market. Ni pe ma we. The two people don talk to you say no be say for do am. The people wey persuade you say go answer them, they no try. They no try. Thank you. God bless you. Good afternoon. Since last year, I dey. Oh, Mama Sayomore, thanks for coming. Bẹ́ẹ̀ni. Yeah. Esther, Ugbe. Okay. Na wa mu ade. Ọlọghọ. Ọlọghọ. Okay. Yeah, na. Esther, ware ma sọ mi. Esther, where you got me? Where you got me? No, I'm not me. Erita ye mi ọmọ. Eje to face already, all this is, oh, thank you, that the best part. Eje to face all this is, all that boy. Even when I can, we, oh, get me, wa, wa. Oh, what did you do? 1 years. You wa, ya do. Egbe wo we na, even when I represent again. Ne ma ve ye le wu ni le gwan ve ni me gwan me do akpe na. Okay. Okay. Mama. No be juju be that. Okay. No, na ma. Awo gwa to na na. Thank you. Mama presenter, presenter no is a gari guy. No break. See ah. No, I'm wrong person. Okay. Okay. Oh. Awo ya se ti gbe. A presenter we mu na knowledge. We want a presenter no. Eva we no wa pe kevi ya. Thank you. Oh, ni aka mo wo ni le ya do koke ya yu egbe. Facebook. Ye ti wa. O mo ni mute anybody. Bẹ́ẹ̀. Ah, wa gbolita babara ni. Me mama ako ya wa ki una de. Wa solita, solita me no wo mai. Or we respect someone. Okay. Be be talking me. Be no pa be talking with. Okay. Ede go, ede o ya ya la dia. Only time don't need to come and come on. Ah, wa. Ọmọ, if, Thank you. Ima beg any other Facebook. Yes, God bless you. Ima beg any other Facebook. Oh. For my room, your man. Oh, you better represent any Kenny Bobiere. Thank you, Mommy Happy. God bless you. Sure. No need to call us. Beg. You no need to call anybody. Other very rocky. Other very rocky. For Facebook. Come my beg wa. Kẹ́kọ̀ọ́ yìí ga gbóni tọ́ra, ọbọ̀ kẹwẹ́ dẹ̀ lọ́dún. Wọ́n máa ń nínú mọ́sùn náà yá pé. Ọgbẹ́, ọ̀nà làdó wà, ọ̀nà àlè èké là. Hello. Mama beg yẹn ni. Ich habe wieder Schmerzen beim Sport. You see, Anna? Wer kennt's? You see? Say no, everybody wey wan talk true for this matter, except people wey hate, wey dey fight Rita Yemiomo. Na im go by say dem dey join you. But if dem wan still talk truth, dem go talk am. You see am now, you wey be musician, wetin concern you for the circle of presenter? You first talk one word that you say dem no dey promote you if you dey come abroad. Dem no dey do advert for you if you dey come abroad. Okay, why now you purposely now go carry your body go give one person na make e just dey take you dey chop akamu for free? Why? Eh? Thank you. That blessing, Edos. God bless you. Why you go carry your body give one presenter make e take you dey chop akamu for every morning? You say you don tire, you wan enter house. No go. Akwefo. When my wetin we mwegbe where if they come out, you go come out. If they say they stubborn, tell them say I stubborn. If they say they stubborn, tell them say I stubborn. See ah, Una ya mu because where be eje to face oge. Oh, in fact, you want get arwa well, I no fit talk because we want a woman now. Wa we. Otama we get near yari your hair. Then you yari kasa, uloka bakasa, uloko fi gbade bakasa avole, avole yo ala omi omi otama we. Thank you, Sister Dave. Thanks for coming. Otama we. Una we yo we ya seti mu we. We ma be mu nu aseti gbe. Egbe de egbe we ni me wa je we be mu ni a. Memory na ata lo. Igwe ta lo, mi ni wa ti emi ni se we a ebi egbe music we mi ni ka be egbe ne. Because wa ya ri page where they strike me. E na bi egbe ni music we. Una ya mu won we wa yen. Also Bob school we na ni, ona wa ko, ona settle down, wa no na gile wo boke wu. O igwe ne, me wa re ri aro na wa re va. Ina wa re va ni. I just dey there dey watch. I just dey there dey watch. That's what I just dey there dey watch. Oh, I dey look am of your bono eva ni. Egbe iwo na ko mo camera na mula. Ona mula moto na drive video kwa. Ofiamba, ofiamba. Ero ve yari ve yunwe sagare. Ove ye ve ve. After me never don sleep, I still wake up meet the video again. I still wake up meet the video again. So we are still doing it. No be small thing o. Ona o korigada. E dagbo we here. Uwa yi lene presenter ke presenter ni. Uwa ewe presenter roporopa. Na ya wo se. Okan wa o, opolo o, e ma. Because we presenter. Ono na ki wo po e. E tu ya mu. Bera ki ju e. Waka, waka, wati ebone. Ero ma bijo ma. Bera ki ju e. Geni a. Ete devo nuro. Egwo devo nuro. Ni ne kpawe nu age. Vene ya se kanu e. Umari ladian. Uwe igwa me. E o. Egwa me akun fo. Thanks for coming. Akun egege. Bege. Bege stand tabana. Owe iya te be gogo ge. See, see another one again. First of all, Yeah. your husband say Rita block am. Okay. Another thing again, I dey Rita live show when Rita say he no dey use that line again. That Okay. was true. Thank you. God bless Because I still dey you. follow Rita. Okay. Even the people wey dey clap for you now, Mama, let us know you are right. Yeah. They will not even, they will not share your video. Okay. They will not post you. Okay. They will not even like support you when you are going for a tour. You see how your this your Demu tour, dia, thanks for this coming. your tour. So when you go so, eh? You see, I say you no born. I talk am. You don't offend many people. I talk am. I talk am. I say since wey this woman dey come talk, this one no loud because why? E don do many people. Even the one wey e do Obatoba say wey go your local carry, go carry, go the so go like this, gbogoro, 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 gbogoro. E no, I talk am. E tell anyway. The one wey come so, e no work. E no work. Thank you. God bless you. Sky, thanks for coming. I say this one wey come so everybody dey look am. No be women dey go party. Una don see men wey dey go bito. No be women dey go dey popori. But this one when e happen so wey e come so. Na so so restaurant sit down ya ari seafood aga mu elele. Wey dey come before, ye mi ya je seafood. Thank you, Mommy Patricia Sazua. Thanks for coming. Ye mi ye ya je nana. Abeg konari eva ikuto iku. To the extent na ya kpogo he ni ave bresha. E ta ji go lagwa before, ave do fine. Because the saga no with our batini. E ku ni bu ya go ya mu jo na wa gbedo wo no na ege. We gbedo wo no na ege. Maybe Canada nu wata uri na maybe ni ave to we ni ala dian. If not, we no wa no inu weta lo we eri e nene ni tie we una wa wa na this daughter we. We na wa like social media. Una mi mi koda fere. Inu na won we because of what from we. Una only we ma so ni we ma so ni. Una mi mi koda fere. Una mu agbera gbije gbije re. Ye we nu we ni ku ni du wa saka wa saka. O ma ka tie nu na tie ne. Eh? Uwa ya fi he we, wani ya he we. Giaba he he de vini nu wate wa gwalo wo berita. Di wa he dori ye no ya he we. Eh? Because we ta no the video ni ga pe kian. Uwu wana una come say fi Rita come and go say make una no vex o like seriously uti ebone ra ni Germany. Gia he was a gwe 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 na. Ado wo he do la de ta merita we Rita la wo ge gwi. Mwezo fwa ahe. Ahe. Because if you don't come out, nyaga dey sleep, trouble go wake am. You see am so. See people now dey advise you now. Now the video wey dem take dey advise you now, now dey play so. When I see the talk, say no be so you for do am. You dey call person thief. Oji, wo yara he. Ora ade wa we do do ekpo mori wu won ya. Abi ege nu we na mo music we wa ma mo copyright yo. O pi aro pe, o ku aro pe. Me to be me. E copyright we na we amu yo na. E video ni me I delete for e accept e platform me na. Because there was a time music we ya gbe. Thank you. Good afternoon. Happy James. So this thing wey you do so, you no try. Dey your lane, forget about presenter. Presenter no be anybody friend. Presenter no be anybody friend. All of them know wetin they do. They dey dey their day. They dey know wetin they do. If you now say you come decamp for here now, na here you wan go. You are your own. You are your own because all of them get their friends wey be say they represent. This one wey you say they go there now. You see your brother because of this thing wey you do now, go insult a person, papa, mama wey no fit insult you. You go say, "Ijo." Yes now. Ọmọ mi wi mana iye crowd ya pe igo ya gbe ya ya gbe. Ọ̀rọ̀ ajé mi lè gbẹ wò wá mẹ́. Ìgbàlè kan ìgbé. Ìgbé wò wá mẹ́. Yes. You understand? So this thing wey you dey do so, every time they insult women, last time you say, people think say you wan go collect their customer. Like say na the man wey virgin you, na you dey with for house. Every time you dey throw man go dey give women, na women dey come use, come hall, go buy gele. Go buy gele, buy gold, take dress come your hall. Na women you dey insult. And not the women wey you dey insult now. How many? How many you gallant pass? You see now, see wetin person, woman like you dey tell you now. Ubege, you go explain tire, no enter house o, don't challenge. People need content, they need come dey reply o, no just enter o. Yeah. You know what I'm saying? Stop it. Okay. Mommy, stop it, eh? Thank you. Stop it. Hey, Lizzie, ya wize. Hey, Lizzie, because ege no ma tun. Ege no ma nyo. Egbe mana we oku gwe. Edi osong. Egbe ma we oku gwe. Ona tun na nyo. Egbe ma we oku e fancy we no love you we. Egbe ma oku me. Okay. You know, we go, we go na mama. Eti, eti, we, mama, I love you to date. I know how many times I fight a battle. Anybody want to speak about you bad, I will fight her. Okay. For my, I want to pronounce my city for you now. Toulouse, I live in Toulouse. Go and ask of me. Toulouse, for France. France. Okay. Go and ask of me. See, ah? It's just because of that love. I feel that if you are my mom and they do this to you, how you want to take care of me? I also felt it that if you are, if Na she now come dey do am to herself now because she think say she don arrive. She think say she don arrive. Na im make wey every time they come out, dey yeye women wey dey abroad. Dey yeye women. Dey call women igbiagia. Ah! Salobua. Emi no isono mese mi ni ro. Okwo no chokwo ni wa ashawo. The thing wey pain me pass, eh? Oh God. Even though no be me, if I see one and one go react put. When you know say you sef get kpekus. No be the man wey disvirgin you, na put you for house. You say you be after three. The man say na after three. Na even na four, the four, the five, na dey so. Now you come out, come dey insult person. You see, okay, all those people na come talk yesterday now, be the first day. Wetin come make sense for there now? When the other one come dey count, na so don first buy Volvo for 20, Volvo rame. Na so he get one baby mama for Germany passport. Na so, na that one you want take compare? Una no know say this one dey do so. If you, even though Destiny dey true true dey prepare to enter politics, Esagu wa na wa ya gbe reputation wa wa mai. Wey dey tell una say make una no answer them. Person no mention your name, as you sef no mention name. Person no mention your name, as you sef no mention name. But last last, na you come mention name. You started in the way wey be say e be good. Later, all those presenter wey be say they wan make you fight am, make they take fight am, they come dey trigger you with their comment. Una wa no lare no ore na rie. Na so amu na amu ebo gbise ke ra gbise ki ye. Ah. Ubere na, e ma ni we mi we na ke video ya ni me ekpela jansi na give it we unia. This is what I talk. Na report card you for call. You carry the list like this, carry am. The list of people wey be say na their video dey affect you, carry am like this, you go dey call them. Sit down there, you with your husband go sit down. Say, "Abeg, you get copyright for this thing. E dey affect my page. Remove am." All of them go know. Even the video wey Rita do this afternoon, wey I dey there dey watch, she talk am na. Instead to say you just come out, come talk say, Rita, abeg o, your video dey give me copyright o." Say he no mind with him husband, dem go sit down, enter laptop, dey find solution for that copyright for all your video. She just come, or tell her vanaba, or we, dem no mind, dem go sit down. In I where they let dem dey do now, dem go free am for you wey you get am. You wan come dey talk one thing wey still vex me. You say husband and wife come dey take your music dey dance. Your music wey you put for here, no be dance you want make dem take dance, make dem take am dey dance. If dem no play, how you wan take get view, madam? How you wan take get view, madam? Ogbonwaze say, no re de pobe ni akai. Igho we gi re ne, we bo wane. Uwe mani gi re we bo ihu ndu arie, ndu afinu we ku wigbe aga ya hin. Because mani bun oda fin amuri e we bo. Gele gele mani bun wa maka we gele gwali igho we ne we nu we, we nu we we ye before make la wodo. Maka gwali igho ne. So, dem no give dem mu. When I know we do ati ohu ashawo we we sent. We we sent. A re wo wan we we bu se we gi gwo wan gwan. O wan we. We nu we titi se we here. Una me na me we, una ye manage, a manager we ya wodo. Una we ga odo we mo na ga second wife. A hu we me la dan gwo we public. Ukpo wo dan se ra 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 ra. Ukpo wo dan se because we yes we we a classic ni we ni gbu we ni we. Uke we once a kiosa one market woman. Uwe aladia. Na ari oyo pa bai. Oni gi ne ma ba na we deri ma je wo pa. O we deri ma je wo pa. E ma je we wo pa o. Ma je we wo pa. Because emi li ma gbe we, ma ta lo, we believe in action wo pa. We believe in action. If I come dey under your roof, na you dey take care of me, or I be your house girl. How can you pay me salary, mama? So please, ye ya hin ye ye. Oh yeah, hene. Boyo we na. They are no good. Leave your son. Go ahead. Go ahead. You want? I don see your update now. Say you want come reply later. Mama, but so get go one more your own. One, too sure. Okay. Too con. Too foolish. Just Imagine I don't reply ne. It's a day never be cool. The people wey dey use eye dey see you. Okay. See, who get eye get eye, who get nose to breathe, who get ear to hear, get. Lady of Song, this is not called for. Okay. Rita Ayemie really fought for you, mama. Oh, God bless you. People like that, mama. You see, huh? Lady of Song. You see, huh? Oh, what on nani? Am I the Nagbo? Am I the Nogbe? Okay. Lady of Song. This is the same thing that happened to Ebony. They will be counting it. Oh, this is people of the world. That's what I'm saying. That they say, "Who said it go missing we are gone?" Na hear am. Say this is the same thing wey happen to Ebony. That day wey come out, the thing be one hottest one as well. Because you know say, inwi wi zini ni ale Ebony ye ni. Awe, make you come out, come talk say you never offend anybody. Make you come out, whether you never do anybody something. Make you come out. The place where we don waka. Oh, if you cannot confess it, when you have Ebony here, say you win one, again, then I bestie. Because the only water where it was once my, it was my, whether, what was Ebony? It was my friend, which is Oselete no, or we will go language ni, or he talk on a character meme, or do it time I was so, I dare you. Wa guta very oni, ona we gbedo ladia, ona wo cow, ona wo kpogeva, ona wo kpogea, na wo neboni, oni over na, oni na ko mute. Oni na ko mute, oni maladia. E hero ike ne lady na do ta we. Ge ke na ejo, ge ke na ejo, zere best ni aga aki ve ge ni. Because iya eva ha gbiyan, iya gbiyan ve dia, iya gbe no pa ve dia. U that same period ni, aya mo tie boni ve na Italy, iya na mo fi ewe do. Na small remain me lady of song nya pata. Ah! My people, oh my show, this one wey you just buy so. You buy market, people persuade you. Except now, that thing wey you dey find for Rita hand and the apology, go give her to Rita o. Just come out and make una tell her say make e no vex again. I believe say she go listen to you if you beg am publicly. Because you insult the papa and mama for public, wey be say she never fit insult you. Ukati e no when I can wan go beg am, do video apology. Na me dey tell you now for free o. Do video apology. Go do video apology. Go tell her sorry. So that make this matter finish. If not, Rita ready for you day and night. Person wey dey school, oye if you born when the school no dey. Na we fi obọ nọ vbe school. Emwa ya zo obọ nọ vbe class. Iyan ghi last kpa. Thank you. God bless you. Usaf. Usaf family. Thank you. See am. So, sir. My people. Yo. Ukpo na miamia o. Here we count it. Iran gha kae. Thank you. Iran gha kae. Eri uwe we boni. Sonia. Iran na no. Thanks for coming. Jasper. Bẹ́ẹ̀ ló pe gẹ̀ mi. But ìmẹ́ o, ìdí wa love ẹja ọmọ Jasper ni o, but Thank you, Mommy Sonia. God bless you. Forget. Make I remember her now. Make I refresh your own memory. Okay. She go even saga you, tag you, I go even write out and say, this thing wey you write now, is it really called for? But we are. Nobody yet correct mama. Ija. You hear me? Sometimes I know you can go under depression by even losing it. But not be everything that they reply, because you are a musician, you are not a talkative. I always say this to you, it's because of the bigger love I have for you. You can say, oh, Monica, this one wey you write here. Because, yes, because I know that Ebony really lost. Person no dey wey no sabi talk. When Whether anyhow e be, she go respect her talent. When it was hot. Forget about presenters. You understand? Eh? Oh, ma. Wow, wow. Pity, eh? Ana mi si ọmwa no gbina no wa ege na emi ya, emi ya na. Okay. Agogo yo. Okay. Ta agogo yo. Because I say no bu were we wa ga rogo. He's a great friend. Oseni, who are born here. See, as Ebony still stand for this girl reach. Ebony, because of am, dem disname Ebony for here. They give Ebony in a mu aburo. Ebony follow this woman. Ebony rely on this woman. Immediately, Joy ta owodo, we no wa do sioko na wajere de na no my phone. Now she just turn back at Ebony. The same thing wey they do now. Anything you come, the time wey be say the three dey come out, 001, 002 wey they carry give them. You know, they even let 001 talk. Thank you, Mommy Joy David. You know, they agree. See am, e go WhatsApp Lajapaka. Oh, WhatsApp Lajapaka. That one come be like say na golden spoon na dey take care of am. All those life of market life wey she say she be Ekiosa woman, she no really dey into them. Na that one say, "He aje na, he wari oto na." Na wey quarrel come that day, na everybody dey their lane. That one suffer dey him own. This one dey him own. He akoji, he winter see one gegbe, he agbegbe. Tell we wa we na nia. Oh ma. Tell we wa la de wa do see winter. Ya reply that okay no mo e copyright nu we. O te wa ma. Eh o, uwa se ti we saga. Una do ladian. Uwe hile. Me me mi we no we ade sin. Wa die pa pa. Erita we ta fe kori o. Owe ta fe kori o. Gbera wa o ma. Eje to ne so efe se de, de fo se ni wa ya ku ni kwere. We ati mo na bo. But we wo ha se ti egbe. Because we tell say we omose, or dey learned, or dey intelligent, or dey educated, or one na. The talk ba no. So we can, we can. Una ya jo obo we. So you understand? So una ya jo obo we. Una ya dey ye akobe. Eh? Una ya dey akobe. Thank you, my brother. Thank you. Una see so. Ona enyagan dey sleep, trouble dey go wake am. Well, enenia, no dey order for where wala dia. He, awa o, a eregbe be balugbe wa, iyerugbe be dia. Efi to kan e wa u, wa we se ne si. We are mi episode 100 we return, we are te boni ra bi jeni. We no mana kati enu. Uma mi e. Uma mi e. Wa mi episode 100. On where accurate now. Umata me no hi we o. Dala gege su gbina. Okay. You will suffer separate and fight indoor. Everybody go move. You see, forgiveness when they talk say, "Uma forgive." forgive. Ma forgive. This is the same thing you're also doing to Rita. Thank you. Why you not forgive, not to talk? Okay. Say, okay, Rita can make a mistake. Okay. Oh, Rita can also do this. This is the same forgiveness we are also talking about. Yeah. Rita do this one. Rita, To promote person music now, e don become thief. To promote people music now, take play am for your platform, people go like am, dem go still go play. E don become thief now. Una see am so. All the oji, oji, music wey you put for outside, music wey you put for outside, the same music now, now you say dem come thief. If you see say you put copyright, say the copyright affect you, you call her. If you no still call her, bring the report card come out. Many people dey wey don play your music the time wey be say they never get copyright for their page. Probably maybe dem dey turn their copyright nene on, nene manager wey at on. E go come dey affect you. E go come dey affect you. You understand? Auntie Lovely, you are welcome. Lovely day. So make we dey play and dey go. No, me I no forget. 'Cause I know say I no dey too concentrate on comments. Mary Abies, what are you saying? The truth is, this is the forgiveness we are talking about, right? Okay. First of all, he said he block am. It was not a block. I was in live video of Rita Ayeme. Okay. When Rita Ayeme announced that stuff, Thank say, you. My number was like this, my number was like that. Okay. Okay. Even if say you no fit come contact am, if Ayeme dey live video, why you no write am say, please, did you block me? Did you do this? And Ayeme number dey her page. Because you also dey communicate with her. All of them, all of us, even including me. Ebi no no uno fi we ma ya gbele gane we obi ro pa ere tight corner. Lady Osun purposely la dian we ado tie boni Rita ke kodo e. Because if you say she don dey tight corner, say na unless she dey, nobody dey. They purposely come out, come insult her. If not, I no see where husband and wife go set camera. This one go say kokobiri, the other one go say this one, this one go say this one. Wetin? No be God wey create Benin man, no be create kokobiri. No be create kokobiri. Una see am now, una don cause kasala now for say Abule now. Na only now, Oshi now, na e come dey receive the insult now. Even though una still dey analyze am now. Uwa haya vi onye kpuwa. And Rita ma send, we ma send. Kuwa no dey tie boni ye ma send, ni ye wa mu ni ye mu because atua, ye ya tua say ne pa wo nu. You cannot come and correct me when the music woman him nu here, e ma pe. People dey play am. Why you go come out suddenly now? You go come out, dey insult one particular person. Dey call her names. Ti egbe agia. Ti emi here. Even you ye ne ro won do. Una ye ti egbe agia, una ye ti emi here, una ti ebo gira gi. Agbera gbije ni, eh. Oh God. Why sha? Maybe wait ma ta lo gbe o. We ta lo gbe. Memi wo to ko te bone ri me vijime. Uro ri e. Ona wulo na pa. Destiny Bagwa, Lare, yeah. Eh? Igbeso, even igbe ya tolo ma ya tolo e. Wa bi azie mi ye ho e. Na ya mu e ya ri ya. You understand me? Wala o. Ho, ho. Aye ma no po bono, na ya we gbu e. That live video you guys did, you debunk, you can debunk. Oh, Yes. you say I am this. Even if Without you insult. wanted your husband, it's fine, I know. Oh, na ka ve, ka ve, oh, Oh, thank you. Understand me? No wa ho. But who are we addressing? Obi na ka ve vo ma, wa beg, emi ni me le gbuji a wa na be tarana. Use this to, Can see am. so that our agbon na, oh, wait. Kakabo. Lady Osongo ma ya. Okay. A limited we only create now. We are setting ya. Because agbon no wan say. Thank you. We hear it about wetin ya ku go ye po. But that man mi wan no bu were go. Very. That man mi wan no bu were ge ni wi ya na atun. We ma sure we are de gboto. Okay. We are gara mission. We ma sure. Very. Because many years saga ora affect me. Okay. Me wey dey don saga, e come dey affect. Yes, now. Mama, is this really you? No, na people push am o, make e dey collect the woto woto Why you now. want to turn yourself like this? Just small thing o. The one wey even beat you, wey fight you more, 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 wey blow you, wey wan destroy your career, you no fit fight am o. Lady Osong, Ajage you, Ahwe, Oda, no, Destiny, Destiny Bagwa, we. Me no kpa roro, Cubana of Edo State. I dey respect you, Baba o, because I also have a father like you. I will not disrespect you. I will not insult you. Chief Cubana of Edo State, whatever we do now, na we copyright. Ogun we ne we copyright the video we my we ni ya me here we do. Ni ya me here ni ya gbeli kia. Ebi ya me go aji. Me makata he deri. Ọrịa ni ya. Ihe ogwe esaga ya ya boost egboma. Imagine now, you have another ambition now to become the next politician now, among politicians in Benin. You now, you are prepared to become politician now, and you are doing this thing. This thing is a video not go viral. A video why self, why self, why power go viral? Why power go viral? When we were here become politician, the Edo State. Now this one wey you dey do now, now you wan come be politician. You dey talk about Obaseki, say Obaseki dey talk, e dey do this one. You don see Obaseki come saga for social media. Even as dem don talk to am reach, even as Oshiomhole don jab am reach, to the extent Oshiomhole carry mouth go give him wife. You don see am? You no see video wey Oshiomhole take talk to am with him wife, say dem no get omo for house. You don see say Obaseki don come out. Wey you dey take your body dey compare, say this and that. Me, I go see am. How una wan take quench this Rita fight? I go see am o. Because e get person wey una go do something wey e take talo. Ọnụna nia, ọwa mụ egbenu wa 247. Ọwụ wa ya, ewu wa ya rie breakfast. Ewu wa ya rie lunch. E lunch ya ti ya be dinner. Eh no. I go see o, if una know wetin good now, make una go beg am o, because all those are people wey come persuade una now, dey do now. There was never a time they take beat that woman akpati. There was never a time ya gba akpati with social media now. Unu wa ze, unu wa wani. Ọgọ we seti, no we do mu ya we go nya, wa de eri onu. Igo ya kwa ya kpo. When I wala no do ye gbe we ya we. A breakfast. Una ye gbe we a breakfast. Dinner we ya. We saga. Ni aka ya ju we u. Uma tike wa ahuna, me I all leave am for the time wey we take good. Uma woman, no yare, no ba here page of ever ni. No ba here page of ever. The time wey they talk about Olivier, when I go her page, her number is there. Her number is there. That number is working, is going. You cannot tell me where Uma Yeva no yare number. Or that when you like page or head on. Why can't you just help yourself to go to that page and collect number and call her? But you refuse. You decide to do it in your own way. And you were doing it in your own way. You do it over excess. Wey be say person no go just like am. How can you go fair insult person papa and mama wey never thief, wey never give you one? What a brother, what you know one? Abi we ma kene veni lu we la dia mistake ga no. It was a slip of tongue. I don't understand. So let me see how you will quench our fight now. Let me see. You think other people now that you think that waniya kune, they will not, they are not issue, they are not also helping you. As you talk and say he work for him pocket. The same thing all of them are doing. All of them are working for their pocket. Hello? Hello? Call ye. Yeah. Iyo, ere ma gun gun ye. Ni mo speaker. Okay. Jennifer Osirita, we no ya gwan ye the matter. Ahia gwan ye matter. De ba pa, agbo pa. You understand? The Rita with social media now, it's not good. Damn. Ko egbe na. O, no na wa Rita kati e bo we ma me wa ere o. Ma follow yan. Any ke dame ho, dame ho, dame ho. A presenter, a presenter, ma kan e we e ni ya ri e anything. A presenter, a presenter, agbera gbije ya ri e va he. Where they turn it? But em no concern em, oh, dame ho, sister Mudia, Mudia. A lady of song, a presenter. A video lady of song you 3 days ago before they go. No ya address eh. Okay. So, vbe ọ khian gu tie Agberagbije, vbe ọ khian gu tie Agberagbije ni ye Rita vbe ọ ladian. Vbe ọ gu tie, ẹ o, ẹ o, ẹ o, je, I ma kue yọ nana, I wa follow iran. Rita ma ka tie, even Rita ye emwi analyze video, no, Rita ma bẹghe. Ọ, sister, u ma kue miẹn. Damwehọ. Mudia nẹ, damwehọ, gun eta ma wẹ damwehọ. Maybe u ma miẹn. Sister. Da, ọ ma tie ne ra vbe iye, otu, iyegbe iyegbe ya khin. Iyegbe iyegbe ya khin, ọ na tie ẹbọ nẹ. But ẹ nọ rhie egbe ra nọ tie ne iye Esther vbe Esther. No, iye Esther, nọ rhie egbe ra tie, ọ ma tie ne damwehọ, damwehọ, sister. Yeah, yo, esaga na, esaga na. I was there with Esther Edokpayi. 200,000 plus was watching. Esther, ọ ka tie ẹbe ra vbe iye. Ne Rita. Ija, okay, that means you were even for mudia, mudia. Even when Esther was, when, damwehọ, even when Rita was analyzing that video, ọ wu bẹghe nia, ọ wẹ ọ tie ẹbọ ne erha mwẹ vbe iye mwẹ vbene ima ka tie nẹ. I ghi rẹn eveva. Ọ wẹ ọ tie ẹbọ ne erha mwẹ vbe iye mwẹ vbene ima ka tie nẹ. So, sister la, sister la wo wo, sister, ẹ o, ẹ o, ya, ọ tie ne erha mwẹ, ẹhẹn, u bẹghe nia, okay, na nia, Rita ghi mu nia, ma ye mu ye otọ nia. Eh? Okay, okay, wẹ rẹn, okay, wẹ rẹn nia, vbọsẹ ne ima na wa avoid ẹre nọ ẹwẹrẹ? Eh? Mẹ mu video ẹ ma wẹ, mẹ, ẹ ghe damwehọ gun, tama ne copyright khin, please, mudia, sister, damwehọ, damwehọ, gun te ọkpa ma wẹ, gun te ọkpa ma wẹ, presenter wẹ hian. Okay, let me just, then wait, story ọkpa ma wẹ. Last year December, last year December, ne ima vbe ọtẹn mwẹ na mwẹ saga, Mummy Suzy Suzy. Ma wa na mwẹ saga last year December. I wa hiọrre vbe bed, ma vbe kpe kpako yọ. Vbene a wa mu efo wọ saga mwẹ. Ohu ni wẹ a, ọtẹn mwẹ na khin na, emwi a te vbe sup, ọ ka tie mwẹ, a vbe sẹtẹ ẹre. Vbọ ghi na wa rhie message gu mwẹ, ohu ni, mẹ na wa vbe rhu ọghomwẹ, u danmwehọ o, I na wa vbe rhu ọghomwẹ. I na vbe a ye video ọghẹ reply ẹre. Eh? I ru emwi ọkpa, ya gha mu ohu, ohu ni a la yọ mwẹ egbe rre nẹ, I do a made mistake mwẹ. Thank you, Mommy Wasota. Thank you, Mommy Toan. So now, vbọ ghi sunu, e video ni ne ima vbe ọtẹn mwẹ ru ni, Mommy Suzy Suzy ni, after some months, I na do delete ya kua vbe e phone mwẹ. I na delete ya kua vbe page mwẹ. I ghi delete ẹre nẹ, I na hẹ werriẹ, I na wa khian ẹzọ hin eha te mwẹ rre nọ concern Suzy Suzy, 'cause ọtẹn ma khin, ọ na bolo fua. Do you know wẹ e Mommy Suzy Suzy ẹghẹ ne ọ ya turn e manager ghẹ on vbe page ẹre, vbe copyright, vbene ọ na do turn ẹre on. E video ni mẹ delete nẹ since how many months? E Facebook na werriegbe rhie ẹre gi mẹ. Wẹ page ẹre copyright mẹ, ne I share revenue with Mommy Suzy Suzy page. Ah, ah. I na accept ẹre o, u danmwehọ o. I ghi accept ẹre, I na wẹ, ah. But I delete video na nẹ nian. Vbe iran na wẹ egbe do mu ẹre, ẹre copyright ya winna. You dey hear me so? That particular video, I delete ẹre nẹ, I ghi page mẹ, but since wẹ vbe video, because wa delete video, ọ vbe kene ọ ya store yi vbe uwu page. After 90 days or 60 days or 30 days, iran do delete ẹre fo. But ọni ma kpa, but ẹ ghi rre evba, I miẹn ehe. But a na mu copyright ẹre gu mwẹ. Erriọ video ye, vbọ sunu? Ẹghẹ ne ọ ya kpe e video, Esther vbe tae, iran vbe ọdafẹn ye video ẹre ku. Rita vbe tae, iran vbe ọdafẹn ye video ẹre ya gbe. Now, ẹghẹ ni ọ ma mu copyright ye page ọghẹ. Everything was free. But immediately e do mu turn e manager hiẹn on nẹ, eh? Definitely, iwan ni, iwan sa ya vbe fẹ ni ekpe ni. E copyright lele ya nẹ vbe through e platform yẹn. Ọ gha automatic nọ hẹ ya khian copyright ni nọ yan. You understand? So, okay, now, ọ sunu nẹ vberriọ ni. Esther wẹ once e music gha rre hẹ, ọ ya rre nọ ba vbe page. Ọ tie wẹ oko, ọtẹn mwẹ, e copyright vuẹn iwan mwẹ. Vbe nene, a mwẹ egbe ọghe da vbe ẹko. Ghe emwi ne ọ si ẹre la ye, de emwi na ti wu nẹ, ne uwa ghe wa ti gu mwẹ wẹ, ne uwa free ẹre. Ẹzọ ẹre. E pop, a do a te ẹbọ ne erha egbe vbe iye egbe. Yeah. Dami ho. Esther, presenter. Wama, udavi eme bu, meme dami ho sister. Sister dami ho. Udavi eme ye bu. Emi me no. Emi me no, ime rati ni ayati ye. Emi me no, sisi mo nye ni, mo nye huwa ni, mo swear, mo gbon. And the be yone we page. E page e no. Okay, we wo ge Frank, e Frank very time ku ni, abi we me Frank very time ku. We me. E Frank, that, okay, dami ho. Dami ho, that, dami ho, ma be mi we wata na nia, eh? That Frank very time ku. Ege na ku no. Igbina na gere. E Frank auto bo eri phone call Rita. Ota ma we see wetin dey ya gba we kugbe. Sisi ye na wo ke ye va ku. Ito bi o ga we because emi e no. Okay. Okay. Mudiane. Mudiane, we Mudiane. Ye va ma so ne gbe. But ona e wo fita ma etan. On ge igbina mo. Vume no otakpa. Since then, social media now. Shebi we ge a particular platform ya wa ro mi me na ro na. We. The social media now. Particular platform eva. Ya wa gbe Mama V True Words TV, Mama Ego, ya wa tie bo mo. Atiku we. We. Have you ever seen me, apart from once or twice, where you may be to reply any one of them? Thank you. So if I could do that to myself, why can't Esther name musician work here? We man understand me now. Me, yeah, we, if you do where I go, presenter, okay, what good we saga don at Bonnie Resta Register? What good we presenter? Omatini Ravije. Omatini Ravije. Iya te Bonnie Ravije, presenter, okay, na, okay, ya know what that sister, sister, what I mean, presenter, nete agbera gbije. Na, okay, we what I mean, we platform, apart from me, o, te presenter nete agbera gbije platform, okay. What is that, man? Yoka ati obe na kave voma. Yoka ati obe na kave voma, my sister. Ni wa se we ni analyze video ni ma pe. E o ime me gita na. Ime wa analyze video ma. Ma understand. Ni wa analyze video because when me be Ye awa hua, dami ho, let me tell you one thing. Wait a minute. Dami ho. Dami ho. Da, sister. Dami ho. Ona eni ni mi ma mi we do na. Aso dami a wo ye ni. Aso dami a wo ye ni. Aso dami a wo ye ni. Aga mi na wo ke de te Rita mate, ni ati ege. E musician oro na ma do reply Rita. Okono ro to na yesu, but egbe gwe na ye he were na Rita ma ye he were ni a. Rimu na riwe, ehe. Ehe, okay. Ye he were ni vono mana ka he were. Igo ya kwa ye kpo, nu we wa bata na, woni gono ye mi, ni ya mu ye kpo. Then maybe were ni tale me, oge ka kan na. Iba nu we na ta. Igo ya kwa ye kpo na. So that is just the thing. So, ija. So, okay, because they meje. Omo, ema mo da me, ima ze jin ya e. Iya ze ta, egbe iwe ya ya he we. So, but, okay. Very. Ono na wa ya, o wa ya si ere yi ani so na man sister, we say thank you, my very God, ye, we say, oh my, ideni, we say my love. Ideni pe mo, God, ciao. Iyo. Eme o. Emi ni me we. Ora seti. Yi hia seti wo. Me gbo ma we, iwa le. Copyright. They copyright your music. They not pay you. Thank you. They destroy your digital. What is that? Is it not childish? Okay. Epa, when we even want, say when we want, when we even nego, say when I go ya beg who go wa, be we get me go pa. Egbe, papa, egbe. But when ma ya gele ya gewe, Chief Cubana of Edo State, ma ya gewe pa. Okay. We try and we are agbo we ye gbe na, we respect igbo we la. Okay. La o. Na ho. E Davido ni we me go with, we me Davido de. Ona do atalo. The chief Cubana of Lagos State, we me Ona do atalo. Bege. When ni atalo egbese, when e bansa ge Davido ya banse mani. Ya na mushoma la uwe, ya na si e mani ya. We me ona do debunk. 'Cause who don big, don big. Thank you, no problem. Thank you. God bless you. Bless you. Elizzy we gbe na na na. Eke ni ene conscience. Me ma love e. Oko ni ata we o change ni. Azeno. Okay. Azen, when I tell Azen. Azen. You see as I talk to you that they say, no follow Ebony quarrel. I still love you. I still love you because our never reputation, all like that with social media, all the agbe no recall, all the agbe no recall. Okay. Okay, dey. But Lizzy, who can measure him? One who tell with live video. Well, who settle with it? Who's the Lizzy? Who be Lizzy? Na nature, na nature dey. Who be Lizzy? Who be Lizzy? Lizzy wey is play your voice note. Wey me come dey cry. See am. So you no know say your fans cry. If I like make this night be me witness, I shed tears. I say, God, you are go get and again now. Okay. No, but don't say that. Okay. He cry. Idiot, why do you want to do this? Your first come that day, your first wife come that day. Owo wa ni yen keep yen misbehave. Now I call the misbehave for Facebook. He mentioned that word. Go and watch it. Whether na ko gbo Owo egbe yan hi wo wa. Don't no man Aburime. Aburime is a very wealthy and large family Benin now. Second wife we ni ye ma defend we ye set full egbe. Mama, why are you like this now? Why are you like this? Imagine. Mami, mami, daddy. Let daddy be fighting for you. Okay? Ose. A musician, who him, o me no say nothing. E dey ari e dey. Mama, my name na Gboga Same ni pe won, okay, ma ya gbogbo kan. Odo ni, oh, guy, odo ni Maria you was lo ba ayin. Ayin so lo bua. Iye me wo me we o, because all these things, trials and everything, you guys are still together. But please, ho ho won. Okay. Okay. Musician him, we talkative. Do one. I delete my page when I build almost 6,000 something. Bẹ́ẹ̀ when musician him, who talkative. Bẹ́ẹ̀. It takes the people that have the IQ that will ever say truth on this video. This lady, she spoke well, she speak well. She talk am the way it be. While the other pastor wey dey UK, also, she talk am the way it be. But the people wey go say, "Nokpa, nokpa," na dem no talk am. And na that kind people na you suppose avoid as a friend or commenters association wey trigger you for this fight. If you do well, ogo magari ezo, awe no kezori. Awe, hiun, hiun. Igbina, na no se bomaji, no favor na ro. Where I dey grow dey come, where I dey grow dey come. Iye na Motes, but oye rakpi. E get one of my friend wey be say all of us na age mate. And then, that one tall. I dey call am Lungo Lungo, 'cause he wamunu. Igajo Kane, I dey call am Lungo Lungo. She tall, me I be Motes bottle. She don get koko. Me I never get koko. Ime ye na okpia, but ime ma ve when wa rakpi. Ye na wa time, na wa masho. Eto to mahin. Iye na feel well, you go fit beat me. That is say go fit beat me. Prim, prim, prim. How are you? Hello, Mama. Hello. How was your work today? Fine. Okay, what do you say to my fans? Hello, guys. Well done. So, iye na do to he ma. Iye we wa yi oji. Iye we iwaro vi ewo do. Iwaro vi ewo do. Sagwe wa ro vie we, we e gwe fo. Ọsẹ veni na we, ah, on be men, because he come dey look her height. He come dey look her matureness, say she tall pass me, she get everything pass me. Now he say he go ever beat me. Na there they come set me up. Me no know. We many. This group wey I dey talk so, our group na from St. Saviour Junction to Goroti Junction. We dey play together for that area. So this one na just my zone. They come persuade me. They ina do rere, they ina betray me. Ina time only no we I gbe for. They come call me say, me I come escort them, wan go throw away dirty. No, make I come escort them. Thank you, mommy. God bless you. Thanks for coming. You know, gay. Thanks for coming, Favor. So na so they carry me go. Before me follow them, that my friend wey wan beat me so, he don already dey side there. He lay ambush dey wait for me. He lay ambush dey wait for me. Na so we take dey go. When we just go finish, we throw away dirty finish. Na so make we just dress, go from me, go buy iyan that time wey we dey grow iyan pork meat na dey rain one koko here. Na so we take go there. Forget that one. Ọna nene comment ni wa ya si okore. Use comment ni wa ya si okore na hina. So when we just reach that place, ọbọ wa yeze bo mare. Iya te fi what igbe na so the girl take jump on me. Owi ma mu ene. Aso wa lele me gbina. Ah ah. Ina tu zola what you dey do you for where? Igiri ye eh me. Iye kpe bu vege ni ma tan. Igi lo to mu na ri efa to igi ze egbe ko na. Iya ni do ra ri pa do ra ri me re ge no te gbe mi na vesi mai. Iya ni te do ra ra iya te we no gbi me no gbe mo gbe mo because o tan se me. O we nwe me ma we nwe. Igi gbe iya le. Ede ri ohi pa ega ni ki. O ma iga gwa ni ya ke ni je o ke respect me. Iya ni kene do follow. My kwe awe mi se we yo be vagun ologo. Iku ma iku na o we ahian odo. We come mature. Mana do bie. Unye no ro wa ni si ayo wa. E no come dey do am again. No come dey do am again. No dey underrate person. If you know say this person na so her temper be, leave her with her temper. No go her territory. As e be say na your music you play wey copyright enter, call her. You have right to call to ask for what belongs to you, what rightful belongs to you, how to settle it amicably without coming out to social media to insult him mama, him papa, call her, call because you know her, so know her one. Ni rita gi una na ema hi behe. But you ma hi behe we ka ta mo se fast me not here we. Work out in the life here. Even when they are, what are you looking for? Look at this, you will not do it again. What do you mean by again? You leave it, you won't let it to waste. I didn't want it to do. I did it with the old one. Okay, you will not, you don't need this anymore. So go and make this for Can you yourself. Do for me later? Okay, if I finish my live videos. So that is just the frankly speak. And what am I when I tell? She know who she is. She's supposed to respect her. Say no, I don't want for, I don't. Good evening, thank you, thanks for coming. I don't want for a trap. A trap. Imani dey trap okay. No go na ewere, no always aga na ewere. If for use them to avoid Rita, because if they see Rita, she talk am for her video. Say see am, she talk am. So you know now, you know person say she fine, she get good face, she dey learned, she dey educated, she do this one, this and that. But na like why you know your avoid that? When you fair go dey like comment they write for here. Some of the comment that they write, make I go mention that person name. Make you see carry my matter again. I no mention her now. Eh now. I no mention her because why I no want wahala. That is why even when they even insult me since then, I no come reply. I quiet, I dey my lane, no be me still be this. E no comot anything for my body. But wetin I see dey talk, I dey talk am. Anybody wey dey insult me for social media, we no dey the same city, we no dey the same country. If you God do one day, we jam ourselves in anywhere, insult me. Whether you see say I go let you go free. Ehen. Just if I insult me. Ugbese sef, e so run me here mu dia not ebo men. Make have your bone. No be for man, whether okpia no, whether ho no. Ige pese no nyegbo. Me go atalo. But I matter when I tie. Truth is bitter. Because like video now wey me dey do now, I dey analyze like people own wey dey take talk say, ah, this woman for not do this thing. Now they play so. No be person do this video. When you now pull copyright, you want to come and Papa VJ, you get to know woman. Okay. Okay. Ya we video, iti upload nwa me. Ya iwe video, iti wini vi pinwa. Iga we video ni phone. E Facebook imwe ready yo we e mo nya nwa me. Okay. Wo me Papa VJ, me ni afia e. Ya izo e video. Ubege, that's how you will address your fans now. With polite words. I dey hear am. Appropriate. Because they brought it to light. I dey hear am. They brought it to light. No be me dey talk so. See am. Okay. 2 years ago, last 3 years ago. Sunday, Saturday, one off. You want where you Facebook over there? I be one square TikTok I want marry. If you know sister never marry. Egbe ya pepia. Because if una see that marriage, if una look the man, una go know say egbe capital a clean man. We understand. Obama ya dole ni wadi. Anyway, what do I pop what when do I go say your video? Okay. What compare you with that? When not the Almighty Abaso video where start video e worry. E ma ni pin mu we ni tis u gagiya ibone. We wa egbe bo. Okay. And for we gbon e wo ga uku wo ga atu awo. Me come dey say na sogo sogo. Na Rita come make me know say na his sister just now. You know what get okay me mo nyi me. E ma don wa kun. E wa e video me Facebook e say ta. Na ya very nuisance. E ma don wa kun Facebook or address the whole world. Wa gbese so yo ye. Me no even know say na his sister. Okay. Can you imagine a senior sister? That's yeah. You join, thanks for coming. Pushing you to go and fall in pit. Okay. Because for me go I me and I born to saga. Okay. Stand fair. I'm a wedding musician, really. That's oh well, I'm a here. Ah, I'm a here. Yeah. Ugu agwa. I wish when you got send okay, is what you send my people, na interpreter dey interpret. Where you interpret kuna? Oh, where you where? Ebi ya interpret. Do where if you that for? Eh? Ebi ya interpret na who? We are going by force. That's why the way saga, the way saga. And I wish. I say that, brother. I don jump that place. Don't try believe people like that. Don't use your mouth to talk down on Ikwewebo. Emma, Ikwewebo do afinuwe. Maybe be afinuwe be cool. Okay. Unu pe afinuwe be cool webo. Ikwewebo afinuwe. Okay. Iye go address say. Ami gwa for one me bono. Ko wa me muna. Iye go be entertainment ni be ju gwa be ya go because every day we ya muna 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 be webu. Iye go say wana jo. Iye no understand. How is smart you? Deke no kuragele respect odono. Okay. E video nu we salary. Ama gomo gwa e bo gbe. Thank you. Deke no ku. Na get respect other form, no, my people. Skip me, yeah, don talk to his husband. He with his husband don talk for live screen. Okay. For that same video. Ah, the phone when you hear see no work here. Oh, better me na the phone ya constructed words, okay. Only na why I go tell me na any monkey as a man. Okay. In one no muna kun. A music in my own Wednesday. Or we claim me. You don't know woman. Ima mwe ima kene a presenter. Okay. A presenter go dole Facebook meji. E na we no we go dole a Facebook of meji. Ofo ada fo ina pa. Ada fo na we iye si ai ne owo kiye. Okay. You know no wo kiye address the word. Awana wa so e mata ge. Ukpori otare. No we of your pa. Of your pa ye. If your pa wa e news us wa ya. Yeah, oh, my news us. Ya ne your pa if your pa baba. Oye, me nu ya se. Eri ma ye papa. Since last year, day. All I went to tell you, Bibi. Esther, all I see the big man again. Oh, Esther, who be? Okay. We mo wa me go carry ade we Facebook wa me. Una wa kporo we atenso na wa temu jima we Facebook. Esther na wo wo. Odo mo la wa. People talk like people I dey work. Okay. People don come. Mama. Esther ware ma sọ mi. Esther, where you got me? Where you got me now? I'm in me. What I'm in me, mother Germany. Where? Ogo fe ari ọba obi eni. Onye me na pa. Oya fe ni gbizi nu ogun ya gi ore. Ọmọ gba fẹ́ sisi rẹ̀ gẹ̀ni. Àbúrò ọmọ alẹ́ ní zi ọmọ yìí zi wù. Wọ́n á ní pa ẹsẹ̀ ya yìnyín ọlọ́run yẹn kú ẹ. Ọ̀wà. Okay. Ọ̀wù. Wọ́n ti wà gbé presenter kún. Ayé zi isi ni presenter gbé dẹ́dẹ́gbé. Wẹ̀ mọ̀ isi wẹ̀ mọ̀ mọ̀ presenter náà ọdún wẹ̀ agbọ́ dẹ́dẹ́gbé. Iye rẹ̀ win na. Ẹ̀yẹ wà lẹ̀ na. Okay. Isi wẹ̀ saga. Isi ni wẹ̀ mọ̀ ha wẹ̀ saga. Ọ ní ẹ̀kọ́ tọ́rẹ́ mẹ̀mẹ̀mẹ̀. Blog. But wẹ̀ mọ̀ isi. Wẹ̀ mọ̀ mọ̀ presenter. No, wa meti akpu we dey ane, dey ane. Iye we, no break. We are me beji, iye asa ku we. Ekele ni je mi na ya mo gbe poto. E wa le ni my people. Okay, oh. We block ya ne, we ya fe mo copyright yo we we ya ne. Wa lock up. Okay. Ene ya mo gbe mi ni. Bẹ́ẹ̀. We pe do ta we, e presenter we mu na no dology. We what e presenter no. E ba we no wa pe kiri ya. How can people fight for you? Say, you might be on Facebook. Yet you wa, money do not anybody. Ah, wa gbolita baba dania. Me mama ko ya wa ki una dey. Wa solita, solita me no wa mai. Or we respect on. Be dey be talk me. Okay. Egbe no pa be talk e to. Ede go, ede ya ya la dia. Ẹ káàbọ̀. Later don't need to come and come on. Ọmọ i ma o. I ma beg e ro Facebook. Okay. Or e pama. I ma beg e ro Facebook. E pama e fo ma ro yo ma. Okay. Ide ma ni owo wa o ga kege ni ya de. Okay. Pa yi. U beg e dia. That's the way to talk yo. Una no need to call us. Una no need to call us. Musician no need to call anybody. Wey don dey showcase their face for Facebook. Okay. Come, ma beg ugwa. Mene kia ko iga gbori to wa oboke wede lo de. Wa ma no mo sino ya gbe. Ogbe, ona la do wa, ona li eke la. Hello. De, mama beg e ni. Sure. When you now put copyright, you want to come and papa me. Truth is bitter. I have to say the way it is. Una see the two video now wey I play for una now. Exactly the way I talk before for my last video or my first video. Now I still talk so. Yes, their copyright wey dem own for their platform, whether any manager, everybody dey get am for your own platform. At the time they take play your music, e don pass. And they come put copyright for their platform, e come affect you. And the all names, you see all of them come out. As all of them come out, even though na only one person sef, wey out of 20 people wey get, wey don copyright their page, even though na only one na e affect, the other one you own na 30, you go address them the same way wey no bring stress come for you. Just bring the thing come out wey ọmọ nínú ogun wey mi and wey no la wowo. No one screenshot e ya vion we. No screenshot e ya vion we. Na we if you do we see no ta see no ve. Uwe no one screenshot e ya vion we. All screenshot e ya vion we. So that wa ga tie e. O aswe ni ya that the platform ni. Because one year music we. One year music we. Wa ga tie e. O aswe de eni ni ya the platform we la wo ma ve ni na hondi me ve no Mama Victory World TV. Please, you give me copyright on my own property. Please release my music.